Ийэ тыл күнүн көрсө араас тэрээһин салҕанар. Ол курдук Ийэ тыл көҥүл түмсүү хоһоону уус-ураннык ааҕыыга кэтэхтэн куонкурус ыытта. Саха хоһооно 2016 куонкуруска быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи кыттан видеороликтары ыытта. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук Хомоҕой хоһоону доргуччу ааҕан Ийэ тыл күнүн көрсө тэриллибит конкурска дьон-сэргэ көхтөөхтүк кытынна. 21 улуустан барыта 362 видеоролик. Бачча элбэх үлэ киириэ диэн тэрийээччилэр бэйэлэрэ да сабаҕалаабатахтара. Ити эрээри интернет ситиминэн хоһоон кутулла турда. Үс саастаах кырачаантан саҕалаан 93 саастаах аарма кырдьаҕаһыгар тиийэ хоһоону дуораччы аахтылар. Олохпутун салҕатыахха, омукпутун элбэтиэххэ. Биир эрдэбиллээх кинилэр бэйэлэрэ сөбүлүүр саха суруйааччыларын, саха поэтын хоһоонун видеоҕа устан баран биһиэхэ ыытыахтаахтар диэн. Яны биһиги кээмэйигэр даҕаны, уһунугар даҕаны хааччах уурбатахпыт. Будулҕан тумаҥҥа, чыгдааннаах дьыбарга Хоһоон түһүлгэтин кыттааччылара норуот тапталлаах поэттарын айымньыларын кэрэхсииллэр. Алампа Ойуунускай, Семен Данилов, Күннүк Урастыырап, Якут Семен тэрилтэ коллектива Үлэ киһитэ диэн Леонид Попов хоһоонун бөлөҕүнэн ааҕан дьүүллүүр сүбэҕэ ыыппыт. Үлэ дьонно көнө дьоннор, суобас курдук ыраас дьоннор. Арыс диэнги багарбаттар, албан ака кыһаматар. Маннык куонкурсу аан бастаан иллэрээ сыл тэрийбиттэрэ уонна быйыл сөргүтэн ыыттылар. Онуоха ааспыт литература сыла уонна кыайыы өргөйдөөх үбүлүөйэ дьон-сэргэ санаатыгар үтүө өйдөбүлү хаалларбыта чуо биллэр. Үгүс кыттааччы хоһоонун албан ааттаах көлүөнэҕэ анаабыт. Балаһыанньа быһыытынан бу биһиги дьүүллүүр сүбэни билиҥҥитэ кимнээхтэрин эппэппит. Онон эрдэ бу суруйааччылар уонна артыыстар буолуохтара диэн этэн турабыт. Ийэ тыл көҥүл түмсүү бүгүҥҥүнэн хоһоонон видеороликтары хомуйан түмүктээтэ. Аны билигин бастыҥы талар, сүүмэрдиир уустук түһүмэххэ турунна. Дьэ уонна кыайыылаахтары олунньу 13 күнүгэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр үөрдэ-көтүтэ ааттыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.